Mungtada mayambu taram noksari loina na channel asina ngasi thaga chagadoriba video se ngasi video se di topic se khara khanom tawre topic se kamai tawga bam tamda hana topic se mari leinaba ani lokhache video se yam kasu su sangoi ado mayam dadi yamna maroi pam de oigidori hairi bise hana ahalaman singna ibiramba lairik amadigi thengna jabadigi masigi kaino sidi kana gani masi topic sidi kana gani khanduna semjabani hairi bo topic se akhoi miyoibana tumba matamda manglakna ba haidana malai masida akhoi tumbada manglakna danaba yahib haibane ahambe sina aduga ani chubaje sige mari hapet lainana akhoina yumda huramba changdana ba laiwa hai ani chubaija ado ani chain lokhasabani ngasije ado ahambe gi akhoi tumbada akhoi mangangna danaba haibaje masi matangna I chorak masum haijarabada akhoi miyobeje sahi yankhai punsiba humpu pusiba lay makan mayam lay sama punsiba sudum lay IT punsiba mayam lay riba masida in haning of mi amana sahi jamagi how polok padena sibu ke sahi je park matama sahi IT punsiraga su maksya saruk ahum tokpe amadi tummeba ko mi khudimak ni mi khudimak tanatana khogi jiba panbu khudimak numidangi matamda numina changra matamda tumna banga tani tumaga haksang je potharaga ayuk mu hawgalaga nungalak pusida akhoi je haksang tekhalaga mu tholaine habde haksang je pothaba gumani numidang tumase adubu aina hainingba mayam su kiba aina su kijaba dum lei habadi tummuraga nungalak pada mi je leitaba yawbu yawrami khangnarakpa nungalaga adu hairibse akhoi numidang da manglak na bo eramgani sumaina hainabani adu hairibse karam kari kita mukta manglak na ribno habidu mati tongamba mu oikhre ado ehan ngasi tawjagadoi besidi manglak na tanaba adugumba yahib manglak na tanaba adugumba pambai ahalaman singna mitei ahalaman singna lairik ta thambiramba aduma mayam da khudol tamjagadori bani akhoina tumam daida numidangi matam yorphu matam na saksaba mayam chanari saksaba se akhoje sakse yam ka hen chasingano ahalaman singna habirambe sama herame Saksaba matamda numidang saksaba matamda yam kayan jasan bigano aduga saksa to matungda khongkap chani mukti chatlo hai masi je atai nate masi haram bibje khoigi saksi yam jasandaba aduga saksa to matungda jasingi bisingje tuman bhaibane tumdrikala tuman loi bugumane haibadi hakchang je yangal laga tumu haibane adu bitaragadi hakchang yang tumani aduga masina tongamba moikhre aduga sigijida akhoi meitesing ahalaman singna ibiramba sida kamai hai haiba matamda tumamda akhoi phamung kangdong ka khalamda ja masida kangdol se nanthokpa monju nanthokpa aduga manam nam mon ama herame manam nam se masi kamai hai haiba matamda akhoi makhong mari panba sanje masina kulam dai matamda mahakse magi kunga do mafamje masida manam su namme hai adugumna akhoi mi singjina tumamdai sida phamungje nantharaba mon nanthoba aduga manam namthoba adu oiba taraba aduga tumbagi phamung kangdo mathakji kakhalaga kamai tawgani haba matamda minute manga mokse masi akhoi lining those khoirammaga thawai mi kausin jagadabani habide lining thaw je thamoi kana tawna khoirammu habani aduga yelomda olaga hippu hai suma harame aduga aina khangjabi amasulai masi aigi akhoi basu lai khidre mangna sum hairamba amasulai akhoi phamungi corner mari lairisa phamung kangdol ki corner mari lai nei dana mari se masi lai kalona ma hairame akhoi ai pana khang haibiram bai tare aduma sulai adugumba sigumba niyom niti je chumna chalaba adugumba do nupa oigra nupi oigra madu karisu manglak na roi haidana hairame ahlam singna haibirambane aduga ngasi habi to biximai sida lotion jarege aduga siga haramana bada hoi tumabani tumkina namidang sida huramba sangbana amalai huramba sangbaja masi huramba yumda huramba changdana ba laiwa na hairame laik sida hairame se masida hairame bja masina mu kama haigi haiba matamda sida yamna luba mana mita yumjao na palame mita yumjao hai taragadi akhoi mayamna dum khangbirabaduni akhoi ine kopa ama akhoi sumaina saijin ga taba adugumba leidana mayam khangnaribado adu hojik matamdari mita yumjao su udre lekai ama adagi khullama adagi akhoi kendra oigara district oigara leidana sigumsida mita yumjao su ubu phangdrabani ara pakhunda natana adugum mai lei aduda mita yumjao mun natraga so akhoi yumsarol kayat chumna saba yum hai
yum saba matamda akhoi yam munna yengaga saba mayam adum lei adubu adu yengdabida hojikan ge saukhlabana habi mongda yum je pangsa saba mayam su lei laing thobi sanami gi kana karai oiriba aduga leimereng ina kamain toba aduga ningol ka pibaka mayam leiri adigi phunga leiru na kai leiriba sigumba mathong mang khangdaba mayam lei phunga leiru hairagana hojiki matamda phunga leiru leitaba ngatani yum janam bana aduna sida hairami bise musi horam changdana ba laiwa hairami je khoi mete yum jaw sida yamna maru oiba haibtar khoi mete yum jaw se atopa yum ga mana deba khoi mete yum jaw sidi khoi laisang amaga samana ribne mete yum jaw sida leiri che khoi lain thok sanami leiri ni laimen sida bi leiri ni ibendo imoinu leiri bini leiri bise aduga khoi yanaka lukha ama mayam lai mayam leiri khoi na thajanabi khoi chanabi da haibtare admaina loi leiri ba ngathani aduna mete yum jaw ama oiba aduga mete yum jaw sida khoi yum charon kaya chumna saba na ma hairame haibadi hojiki ningol ka pibaka aduga lain thok sanami gi ka adagi kanogi leimerel gi ka aduga khoi phunga leiru kai ka mayam leiri ja ka je sumaina mai gi su ka masing su leibani adugum mayam leim saron ji yam lu bune khoi mitei goina di adugumba yum saron adu khoi kaya chumna saba aduga ningol ka da sana lupa thamba aduga leimerel ka dana kolik aru apan thamba aduga thong lomba matamda sigi matang jam kam tawune thong lomba matamda mid usalaga thong lon gadabne hai mid usalaga thong lolaba patha pasi kaidana chaliba yum aduda huran ba changba wagani sma herame sida herame pose akhoi ningol kada thamguroi posina sana lupa thamgadabne habane ningol ka sida akhoi mitei goinani herame bose aduga leimen kada kolik aruapan thamba sma herame hairiba sumaina leiraba aduga kaya chumna leiraba mitei yum jaw sida kaya chumna leiraba mite yum jaw se mak natraga hoji leiriba yum sida khoi kya chumna thamba lain to sanami gi pham phajan thamba adigi phunga leiru phajan thamba adigi ningol ka pibaka asmai phajan phajana thamba adugum yum ma adum yare mite yum jaw gi wada natana adumai yum saron je niyom chumna saba mai ka masing leibini adu chumna saraba aduga zigi kolik thamba je ningol ka dana sanalupa thamba aduga leimereng ka dana kolik aruwa pan thamba adugumba masigumba yumje masida koi tumam dai matamda thonglom matamda mid usalaga lon ba na mai mid usala lon ba je khoina aina sum khanjabadu di masi lonjal lamdai sida khogi lai khoramaga lonjan ba na ma leibine adumaina oigani hani khale adu mid usalaga khogi thamoi sida kanoma khanjaraga adumaina lonjalam ba je masigumba imung sida horama je changbada wagani habne aduga karigumba changaba lai sida harami je karigumba changaba sida harami je karigumba changaba je horama sing aduna sana lupa amadi kolle sing adu hek pairubuga yumbu adu makeup thokani sumna harame yamna thainigi ahlama singjin thambirimba je masi yamna luba amane haisu khalai lewa aruba amane hain khale samna habada khoinaga haineriba black arts ka haibje khoi matam amada black arts phajana leirami adubu hojiki matam dadi khangidre laikhidre adugu mathibada phangdre ka hairibje masigumba kaya se masi ju black arts makhalamane masi lewa hairibse adugumba yamna maruiba mi ataba hojika hangen na hasina gite tabada yamna kaino moin khanba ngana aina ka thago video da moina comment ge piropu yam karim ka thaina na piropu dum yawe adu tarogadi akhoi ge sawajunu mita ana badu leregadi pesa pithopu ya de dana ya dori bo kho ke dori bo kain matang na pubu mayam do madu wakhan du su khanda de habitare heta haining nganing ai dana wakhan khanda de bida comment piropu dum yawe adu ngasi ge video si ju matum khalali na rol sing manipur sida adu so khoi metei masang ata dum oidori mukhoina athaining halaman sing harami bu poto karim ga thaina ga dum harik pusadum yawe masi yam lai thibuni adunga si aina lokhosari ba khoi tumda mangla na dana yahip aduga anishu bujna yamda huram basang dana lai wa haidana ngasi video ase mayam da khodol tamjabani hari video se hana lari khrasum nai najabada thengnajar padigi masi aigi oina su kanan je na khanjaraga aina su mun pajabani adu mayam da ju aina kana ba lobjiri smaina mayam da su phangboy sanwai dana aigi subscriber aigi viewer khudimak loinana landam si lairiba sirina khudimukta ngasigi video sina khada oisu kana ba pigadra khalaga semba video ni maram musana video se kamdo bu have to mayam da su dum comment pipiro aduga video se masina kana ba piragati sungcho shoidana like nambira mo haidana haijari aduga anoba viewer
हाइबतारे आइगे चैनल सब्सक्राइब ते तौदबा व्यू हाइबदि ngasi वीडियो जे थेंगनरगा येंगबिरेबो सिंगनसु सब्सक्राइब तौबियो सिगुम्बा वीडियो के आमा दम थागत लगा लाखनी मतुंग ताबसुन थागत के दौरिबनी हाइदन हाइजरी वीडियो से मेंग ताबिरिबो ख्वाइ पुरमपु चैनल सिना थागत फुंदोकसरी कंगलिपा इमाना याइफरे